Yolüstü lezzet durakları Knorr'la yola çıkıyor. Merhaba sevgili izleyiciler. Geçmiş programlardan derlediğimiz Ramazan özel programında sıra iftar sofralarının en lezzetli yemeği köfteye geldi. Şimdi sizlere Türkiye'nin çeşitli yörelerinden ağız sulandıracak köfte görüntüleri sunacağız. Karadeniz kıyısına gidip de Akçaabat köftesini yemeden dönmek asla olmaz. Irmak sinan kum sinan yetti yarım mı? Sina ırmak sinan kum sinan yetti yarım mı? Sina kum musam ya musam şeker olsam ne? Akçaabat denince gözümün önünden hemen lezzetli köfteler uçuşmaya başlar. Bu ünlü köfteyi en iyi pişirenlerden bir tanesi de Akçaabat'ta Samsun yolu üstündeki Nihat Usta'nın yeri. Nihat Usta, önce şu işe bir geçmişini anlatarak başlayalım. Nedir Akçaabat köftesinin tarihçesi? Akçaabat köftesinin tarihçesi 1945 yılında yapılmıştır. Akçaabat köftesi birinci kuşak ustalarımız tarafından işte Çolakoğlu, Harakali, Eşref Usta, Abdullah Komar, Pirali Altın gibi abilerimiz, bazıları rahmetli olmuştur. Kendilerine buradan rahmet diliyoruz. Biz de onlardan devraldığımız bayrağı devam etmeye çalışıyoruz. Peki şu köfteyi bana bir anlatır mısın? Nasıl yapıyorsun? Başından ızgaraya gelinceye kadar. Akçaabat köftesi et mezbahada kesimiyle beraber başlar. Kesim yapıldıktan sonra hayvan şişirtilir. Yani arka ayaklarının herhangi birinden kompresörle beraber derisi patlamayacak şekilde gelinceye kadar şişirtilir. Sebeplerinden bir tanesi etimizin içerisinde baharat veya bir karbonat falan yoktur. Olmadığı için de biz bunu o köpükçüklerle beraber hani kompresörle şişirilen etin deriyle etin arasından kaynaklanan köpükçükleri biz karbonat diye kullanıyoruz. Bir de damardaki bütün kanların boşaltılmasını sağlıyor. Ondan sonra köftemizde kan kokusu falan olmuyor. Sade bir et tadı oluyor. Peki nedir? Malzemeler nedir? Nasıl yapıyorsun? Malzemeler dana eti, ekmek, bayatlamış ekmek, iç yağ, taze olacak, sarımsak ve yeterince tuz var. 100 kilo dana eti, 10 kilo iç yağ, 15 kilo ekmek, 750 gram sarımsak, 1 kilo tuzdan ibarettir. Biz bunların tamamını kıyma makinesinden geçirdikten sonra bir müddet dinlendiririz. Bu bir müddet 2 saatte olabilir, daha fazla da olabilir. Çünkü etin durumuna bağlı. Et çok taze ise daha çok dinlendiririz. Ama et eğer dinlenmiş ise daha az dinlendiririz. Yoğurmamızı yaparız, bekletiriz bir kısım. Tekrar bir daha yoğurmaya alırız. Çünkü o yumuşaklığını ve kabarmasını sağlamak için. İkinci bir yoğurmadan sonra işte 33 gram tanesi gelecek şekilde 3 tanesi 100 gram geliyor bunların. Akçaabat köftesi biliyorsun kiloyla tartılıp satılıyor. 3 tanesi 100 gram gelecek şekilde servisimizi hazırlarız. Köftemizi kömürlü ızgarada pişiririz.
O kadar lezzetli ki şu anda damağımda lezzet patlamaları oluyor. Duyuyor musun? Çine köftesi de köfte sıralamasında en üst sıralarda yer alıyor. Selamünaleyküm. Nasılsınız hocam? Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Güney'e tatile gidenler veya güneyden tatilden dönenler Çine köftesini yemeden yollarına devam etmezler. Çine köftesini en iyi yapan yerlerden bir tanesi de köfteci dedenin yeridir. Fevzi Bey, et aynı, kıyma aynı, soğan aynı, tuz aynı. Sizin Çine köftesinin lezzeti nereden geliyor bu farklılık? Efendim Çinemizin dağlarında yetişen, bu nane, kekik kokulu otlarıyla yetişen besi hayvanlarımızın dağlarda yetiştikten sonra kasap dükkanına gelip kesimi yapılarak işlenip sinirsiz bir halde döşünden, kaburga kemiklerinden kıyma haline getirilip imalatımıza gelip daha sonra imalattan ızgaraya kadar pişmesi. Yani bu pişmesinde de bir özellik vardır. Ne az pişecek ne çok pişecek. Orta karar. Evet, bunların hepsi birden toplandığı zaman Çine köftesi oluşuyor. Etin lezzeti bu işin içinde en büyük faktör. Peki gidip gelenler çok uğruyor mu? Devamlı müşterileriniz Tabii. var mı? Çok ünlülerden, siyasetçilerden köftemizi bir kere yiyen hem eşine dostuna tavsiye ediyor hem de kendileri daha sonra fırsat bulurlarsa bu yoldan geçerlerse ki görebiliyoruz onları birkaç kere uğradıklarını görüyoruz. Paket yaptırıp da evlerine Tabii götürenler tabii oluyor kiloyla mu? zaten köftemizi Ha, kiloyla veriyorsunuz. satabiliyoruz. Ha. Tabii isteyenlere kilo karşılığında köftemizi satabiliyoruz, götürüyorlar. Çine köftesinin köfte lezzetinden önemlisi hijyen bir ortamda temiz yapılışından satılışına kadar hijyen bir ortamda çok temiz ve doğal ürünler kullanarak. Zaten öyle olması lazım çünkü et çabuk bozulur. Yazın hele. Evet. Yola çıkanların da başına dert gelir. Yolculuğunuza keyif katmak istiyorsanız mutlaka Çine köftesinden yemelisiniz. Manisa'nın özel köftesi damaklarda unutulmaz bir tat bırakıyor.
Cemal Kebap Salonu Manisa kebabının en güzel yapıldığı yerlerden birisi. Cemal Bey bu işi 50 yıldan beri yapıyor ve artık oğluna el vermiş. Izgaranın başına oğlu geçmiş. Cemal Bey, nedir bu Manisa kebabının lezzetinin arkasında yatan sır? Nasıl hazırlıyorsunuz? 1 kilo dana eti, yarım kilo kuzu eti, 2 saat kıyılır, tuz atsa yoğrulur. O kadar. O kadar belki. Dana eti, kuzu eti, biraz tuz. Başka bir şey yok. Yoğrulur. Sonra ne yapıyorsunuz? Izgaraya Şiş koyuyorsunuz. yapıyor, oğlan şiş yapıyor işte. Izgara kömürle, kömürden başka olmaz bu. Sırf kömür olacak yani. Sırf İri kömürle olacak. Sonra onu pidelerin Pideyi üstüne yağlanır, çekip yağlanır, doğranır, üstüne şiş verilir. üstüne tereyağı döküyoruz. Tereyağı atları, yoğurtlu, sadesi var. Bir şekilde devam ediyor. Peki yoğurtlu mu esas, sadesi mi? Vallahi işte- Tereyağlısı mı esas? Esas sadesi düşüldür. Manisa kebabının özelliği dana ve kuzu etinden oluşu. Bunlar tabi sinirsiz yerlerinden, etlerin döş dediğimiz yerlerinden. Biraz yağlı olması gerekiyor etin. Bunlar işte yoğurup güzelce ocakta pişiriyoruz. En önemli özelliklerinden bir tanesi de tereyağı olması. Bu tereyağını ocakta güzelce kızartıp bunu üzerine döküyoruz. Yani en büyük farkı bize göre tereyağı. Tereyağı. Bu makinede kaç kere çektiriyorsunuz? Bunu eti? 3 kere çekiyoruz biz. İyice inceltiyoruz. İnceltiyorsunuz. Ondan sonra buzdolabında bekletiyor musunuz? Dinlendiriyor musunuz? Et dinlenmiş oluyor. Ha, Kıyma dinlenmiş. taze. Kıyma günlük. Anladım. Etin 2-3 gün dinlenmesi gerekiyor kıymadan önce. Manisa kebabının iki çeşidini yapıyorlar. Bir tanesi yoğurtlu, diğeri ise tereyağlı. Ben gerçek tadını tereyağlıda buluyorum. Yoğurtlu biraz İskender'i andırıyor. Yalnız ısmarlarken tereyağının az olması konusunda garson arkadaşları uyarmanızda yarar var. Yoksa bol tereyağının içinde yüzen pideler geliyor ki o biraz tadı bozuyor diyebilirim. Ama her şeye rağmen enfes bir kebap. Hepinize öneririm. Hadi Allah'a ısmarladık. İyi günler. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sivas'ın sadece tuz ve etle yapılan meşhur köftesi damakları şenlendiriyor. Toptancılar Çarşısı'ndaki Besler Köftecisi, daha doğrusu Ahmet Usta veya Sivaslıların tabiriyle Kirli Ahmet, Sivas köftesinin en lezzetli yapıldığı yerlerden bir tanesi. Ahmet Usta, sana niye Kirli Ahmet diyorlar? Hiç tertemiz üstün başı. Evet hocam, ben patronluk yapmıyorum, ustalık yapıyorum. Burada
binlerce insana hizmet verdiğim için ister istemez üstümde başımda biraz şeyler oluyor. Temiz de giysen artık kirli Ahmet diyorlar. evet. Peki benim öğrendiğime göre sizin köfteciliğiniz babadan dedeye 100 yıllık bir geçmişi var. Hatta daha fazla. Daha fazla. Nasıl başladı bu iş? Şimdi rahmetlik dedemiz bu işi yapıyormuş. Babamız da bizi yetiştirdi. Biz de işimizi sevdiğimiz için bu mesleğe devam ettiriyoruz. Etin içinde neler var? Genç hayvanlar alırız, kuzu alırız. Kuzuyla beraber onu sinirine falan ayıklarız, çekeriz. Yoğurduktan sonra onu dinlendiririz. Bu şekilde hazırlarız, dinlendirmeye bırakırız, köfte olarak yaparız. Ahmet Usta gelelim mangala. Evet, Özel mangal. evet. Ne yakıyorsunuz? Şimdi mangalımızda meşe kömürü diye tabir edilen odundan yapılma kömür kullanırız. Odun kömürü. Mangalımızda sabahleyin yakarız. Bu kor haline gelince üstünü örter, ızgaralarımızı kapatırız, çalışmaya devam ederiz. Sen mi sadece yapıyorsun? Ve ben ve oğlum. Oğlum da yanımda beraber, oğlumla beraber çalışıyoruz. Durmadan çeviriyor musun? Tabii. Yolüstü lezzet durakları Knorr'la yola devam edecek. Yolüstü lezzet durakları Knorr'la yola devam ediyor. Köftenin yanına ne veriyorsun? Domates. Şimdi köftenin yanında domates, biber pişmiş olarak ayrı mezelerden doğranmış soğan, piyaz, ezme salata, biber turşumuz, ayranımız, kendi camız yoğurdundan yapılan güzel ayranlarımız vardır. Özel yaptırırız biz onları. O camız yoğurdundan yapılan ayranımız ve mercimek çorba ikram ederiz. Peki Ahmet Usta çok teşekkür ederim. Eline sağlık. Biz de teşekkür ederiz. Böylesine basit bir malzemeden böylesine bir lezzet nasıl yaratılır şaşırdım kaldım. Köfte aşkım debreşti. Ağız sulandıran köfte görüntüleri burada sona eriyor. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yolüstü lezzet durakları gelecek programda da Knorr'la yola devam edecek.